Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito ititimek tinamnama, may sa timek nga mga ipagpukaw ani Apo Jesus umay manen. Agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem tidalan na. Kablawan na kay amin, gagayem ken kakabsat, sa dinuman apagurasan ti lubong, kanyang syudades, barangay, munisipyo, unanyaman nga lugar nga pakadanunan daytoy broadcast tayo timek tinamnama. Agyaman kami itadakay dita nga agururay ken nakasagana nga dumngeg ti programa tayo iti daytoy nga aldaw. Manipod ditoy Loma Linda, California. Headquarters ti timek tinamnama babaen iti organisasyon Our Great Hope Today. Kablawan da kay amin iti nabara nga aldaw ken naragsak na panagadal tayo manen ti sao ni Apo Dios. Ti programa timek tinamnama manggigan manipod ti stasyon ti radio DGHT 77.7 FM Airwaves USA. Isagsagot ka na kayo ti tunggal lawas babaen iti organisasyon Our Great Hope Today Ministries. Agyaman kami itadakay dita, ket itultuloy yu itagdengeg, kada kayong agdengdengeg ti daytoy kanito sa dinuman nga lugar, nga ayan yu iti paset, iti lubong, iparit nayo, ti pagdengdengan nyo, ket agyaman kami launay. Naipakamo diti opisina nga addan 20 ket 3 nga nasyon nga pakaabutan ti programa timek tinamnama. Ni Apo Dios kumati mang bendisyon kada kay amin kakailyan nga Ilocano sa dinuman kayan yung pagdengdengan. Ni Apo Dios kumati mang parabor kada kayo itinaldaw-aldaw agraman dagiti familyayo ken ayayaten yu ti biyag. Kenita, agkararag tayo. Diyos mi amanagayat unay. Anyan nga nagimbag, ti panagtitipon mi manen nga gadal kadagiti nasantuan na sasao. Ti Espiritu Santum kumaapo ti umunan, namang lukat kadagiti puspuso ken panunod mi. Tamabalin mi nga emdengan, ti ingkam panagadal, dagiti agkakapateg ket agkakaimbag nga sasaom manipod ti nasantuan nga sugat. Ikararag mi dagiti amin nga pamilya. Nadumdungeg ti daytoy akanito. Agasam apo dagiti kakabsat nga agsaksakit. Ikam ida apo ti gundaway na lumaing tapno maragsakda. Iti panakitipon da ken manang pangragsakda iti panangawat mi ti bendisyon tinalawat na. Nagyaman kami launay, kasi ka, di umasideg. Kadagiti tattao ngagladladingit ka po ti panagpasina dati ayaten dati biya. Agyaman kami ta inkarim nga danamnama iti baksay ni tanem. Tanulakit di mamati kami ken ka ket sumurot kami ken ka. Yan nga nagimbag na kinunam asinuman amamati ken kuana agbyag tupay. O Apo, sikan ti mangidalan ti tunggal maysa kada kami. Ingkam panagadal ita. Kinasanton ng Espiritu Santom ti agsao. Kadagiti amin agakabsat nga dumdungeg. Agsipot na dinawat mi ida tinapataganagan na po ng Jesus. Amen.
Adalin tayo ti daytoy naldaw. May papanti na isang sangayan nga awis nga may paay iti lubong. No makita tayo gagayem, kumarkaro ti kasasaad ti lubong tayo. Ti panagadu ti kinadakes. Ket anyan nga saan nga pagsidsidaawan agsipud ta adu ti riribok. Adu dagiti pagdandanagan. Umay dagiti kinadakes agrakurak kadagiti komunidad uno syudades nga pagkigyan natin. Kadagiti naglabas na lawlawas naiparik na ken nakita dagiti adu nga riribok kadagiti syudades ti Amerika. Kayat da nga irakurak ken ipangrunamet dayjay karmaganda kalintigan damet akas maysa nga umili. Duganyo dagiti napapapatay na idadanes at tao. Gapu iti debate iti rasa. Nangisit man uno puraw, uno nyaman, iti representaran da nga kinatao, uno nasyon, umay kakabsat. Dagiti saan nga panagkikinawatan, dagiti may luplupit, dadamet dagiti tattao nga may dadanes piman gaputa awan ti kalintigan dahan da marikna nga paset da ti daytoy nga sosyedad. Bueno oray dumteng dagitoy ariribo. An nga pagsidsidawan ta tinasantuan nga surat imbaga na nga kadagiti kamodyanan nga aldaw. Umayto ti panagadu dagiti amin nakita ti kinadakes. Ammutay dayta. Oray anya nga lugar tayan nyo dito lubong. Adu dagiti pagdandanagan. Adu dagiti nakabutbuteng nga paspasamak. Ket tilaeng mabalin tayo pagkamangan itong dumteng na digitoy. Awan sa bali no saan nga ni Apo Dios. Amuyo dagiti di makaammo. Dagiti paspasamak. Isuda dagiti bulsek, tadida makakita. Tuleng da kat sanda makangay. Makitan ti amin ngayan dagiti kasasahan. Sa ngalubungan, ariribok. Dagito'y gagayem, ti mga larma kada tayo. Iti may isang pablaak, at datayon nagbibiyag kadagiti kamodyanan apanawen, daytoy daan managbasol alubong. Gagayem, kas kadagiti panawen ni Noe, maulit to kadagitoy akapututan nga pagbibiyagan tayo. Anya kaditi kasasad ti sa ngalubungan iti tiyempo ni Noe. Padason tayo man nga anagen gagayem. Babayan ti parang sukimat tayo, panang lukib tayo, kadagiti nasantuan, asasaw ti Apo. Kunana di libro ti Genesis, Kapitulo 6, versikulo 5 ken 11. Pasaek ket kunana, ket nakita ni Jehova at ikinadakes ti tao dakkel iti daga. Ket amin nga araapap, dagiti pampanunod ti puso na, dakes akang kanayon. Ket nagdakes unay ti daga ti sangwanan ti Dios. Ket napno ti daga ti ranggas. Kasta ti kasasad ini kakabsat iti panawen ino. Anlaeng nga kadagito panawen tayo, marikna tayo ken may parikna digito pasamak. Kastan tumet ti mapasamak iti dandani panagsubli ni Apo Isus may yarig daydi panawen ino. Basahin tayo ti libro ti Lucas, Kapitulo 17, versikulo 26, aging gana ti 30. Kastoy ti maanag, iti panakabasa ti nasantuan nga surat, denggenyo. Kasano ti naaramid, iti aldaw ni Noe. Kastantumet kadagiti aldaw, akasangwanan ti yaay ti anak ti tao. Manganda ini, aginumda,
Mga asawa da, makias asawa da aging gana iti aldaw nga isiserrek ni Noe iti daong. Ket imay ti layos. Ket pinukaw na amin ida. Kastamet tinaramid kadagiti aldaw ni Lot. Mangmanganda idi, agin inunda, aggatgatang da, aglaklako da, agmulmula da, agbalbalay da. Yamiti aldaw nga rimwar ni Lot ijay Sodoma. Nagtudo ti apoy ken asopre. Ket pinukaw na ida amin. Kastoy ti mapasamak to iti aldaw. Nga panakay parangarang daytoy anak kita. Nakita yung gagayem, awan ti nagduman ti kasasad ti sosyudad tayo. No. Nagiti pasamak ita dito yung Pilipinas, di Amerika, di Europa, di Canada, sa dinuman nga lugar. Kas na handa nga ipagarup. Kas nga handa mo nga daumay nga nakaskas daaw akatakkelan nga selebrasyon ti historia iti lubong. Ay so dayjay panagparangto ni Apo Jesus kadagiti ulet tapno may naalaen dagiti kupon. Amuyo gagayem inkeddeng ti padto nga adunto dagiti tattao nga saan danto nadenggen agin tutulong da ket sandan to ikan kano dagitoy apas pasama inkideng kaditi padto nga sumaysayat ti lubong wenno dumakdakas. Amuyo tinasantuan nga surat iti libro ni umuna nga Timoteo 3 versikulo 13 nalawag nga ibagana dagitoy kastiti kunan nadenggen tayo dagiti tattao adakes ken dagiti managululbod dumakes da adumakes nga mga alilaw da ket adunto dagiti maalilaw kadatayo. Masapul nadenggen tayo dayto. Nasantay kayat ti maalilaw. Adunto dagiti mga kaskasabat ti bagada nga iso ti pudno ngem palso. Ibagadan to nga daytoy ti dalan nga pakay salakanan ngem dalan met nga pakay pakatayan wenno may garungugong tayo iti kinadakes ken panakapukaw. Kasanunto ti panagayat dagiti adu ti kinapudno. Dumagdeket kadi iti relasyon da ken ni Apo Dios. Mabalbaliwan nga ta ti kababalinda ti wagas ti panagbiag. Panagsasauda panaki-danggay dati tattao, panang-tratar da, dagiti panagraem, dagiti mangiturturay, iti gobyerno. Kasanunto, kadagiti kamodyan ng alaldao. Amuyo, no mampay kasto iti mapaspasamak, kadagiti kapanawen. Mga gantay ti radio, mabasa tayo kadagiti pagiwarnak, mabuya tayo di telebisyon, makita tayo di internet, nagadu ang kinadakes kakabsa. Kasanunto, intong dumteng dagito yapaspasamak, adunto nga tati tattao nga pilyenda, iti adda ti sidong ni Apo Jesus, wenno sidong iti dalan nga panagbiag ang kinadakes. Bueno gagayem mapantayo di may kadwa nga Timoteo 4 versikulo 4 ken kastamet ijay 3. Denggen nyo kastoy ti kunana. Ket no kitayen tayo tinasantuan nga surat, idinay surat daytoy babaen kini Timoteo no ikumpara tayo kakabsat iti kasasad ti lubong kadagiti a panawen awan ti nagdumaan da. Alaga masahen tayo tinasantuan nga surat. Kastiti ko na. Dagita kan kanayon agad-adal, ngem ni kaanuman dida makagteng ti panakaammo ti kinapudno. Ket kas iti panagsukir da kini Moises
dahanes kini hambres, kastamit di gito'y sukiren dati kinapudno, tattao adimakes ti panunod da, ket babalawanda da giti pada da nga tao. May papanti pamati. Unan ni Timotyo da ita, kaamsan. Agin sa santo da, ngam awamot ti makita kina santo. Agadal da tinasantuan nga surat, ngam samot nagbalbaliw, ti kababalinda. Denggenda ijay lapayag, kinkanawan, rumwarmet, ti kinkandigi. Kasta ti tao. Dada nagbibig na ti kinasanto. Ngam luklukwin damit, kadigiti padada nga tao. Nasaur da, manangipapanda, naiimon da, at dada nga manakirikrikyar, kadagiti karkarubo da. Kas nga awan, tinagbaliwan da, ipapapanda, ije kapilya, sumbrek na ije kapilya, rumuarda, na saan nga nabalbaliwan. Ket ibagamanen ti may kadwa nga Timotyo 4 versikulo 3 ken 4, umay ti aldaw, adida maanusan tinasayat asursuro. No diket idinto nga adda gagatel kadagiti lapayag da, manungornong danto kadagiti manursuro akas mayan nurot kadagiti kayat da nga denggen laeng. Ket yadayudan to ti panagdengeg dati kinapudno, ket sumyasi da amapan kadagiti parparbo asar sarita. Agalwad tayo kakabsat. Ado dagiti tattao nga di kayat dalaeng nga denggen, nga makaparagsak kadakwada, isola ti denggen da. Ngano may kasaba, may papantibasol, ako na, ang kayat nga denggen da ita. No kaskasaba, may papanti panakababalaw, tapno agreforma ko madya tao, hanta kayat nga denggen. Nadyalaang mayan natop, tirik na dati awatin da. Ngem dayjay leksyon, apa nakabalbali ti panagbiag da, hanta kayat nga denggen. Amuyo gagayem ken kakabsa. Kasta idin, iti panawen ninuwi. Kasta idi di panawen dagiti apostoles, mga kasaba, idi daan atulag ken baro atulag. Kadagiti panawen tayo kasta pay laeng. Di kayat tayo laeng dayjay lamlamuyot, ken dayjay sapsapu, nga maka ay-ayo, ngem inton damag nga iturong na tayo, kadagiti basbasol tayo, tap nagbabawi tayo, santa kaya hantay kayat nga denggen. Adaywan tayo. Kakabsat ken gagayem. Kasano ti panangibagbaga ti Apo, nga awan to ti panakaawis iti sa lubong. Agpayso kading adanto dagiti tattao nga saan danto nga ikankano ken sumurot iti kinapudno. Wano adanto kadi dayjay sang kamaysa nga agreforma ti lubong. Sang kamaysa nga dumngegda ti pablaak ti kinapudno. Na may kaskasaba oray da iti programa ti radyo na dengdenggen nyo. Gagayem, saan nga naisangrat? Ti panakay kasaba ti ebanghelyo tapno maawis ti sangalubungan. May kaskasaba, asipipinget ti ebanghelyo tapno panagsaksi, pamanagnet. Kalpasan ti panakay panagnet ti ebanghelyo ti kinapudno ti lubong, umayen ni Apo Jesus manipod lang. Ijay Matthew 24 versikulo 14 kunana, intun daytoy ebanghelyo ti kinapudno, may kasaba ti entero nga lubong, amang panagnet kanya. Kalpasan na, umayen ti manlubong, tapno isalakan na tayo. Iti agur-uray napintas nga lugar nga pagyanan dagiti may salakan.
Kahit nga ipakamu gagayem, nakadagiti kamo dyan ang aldaw, at dantulayang duwa nga bunggoy, ngagnaed tinaga. May saka, kadagijay, ngagnaed, wano may saka, kadagijay bunggoy, kadagiti duwa. Sa dino ti ayan munto, anya nga bunggoy ti pakikamkamang. Anya nga bunggoy ti tarigagayam nga panakiadda kabayatan ti panagor-uray tayo ti asidegan nga panagparang ni Apo Jesus. Alakit padasan tayo man nga binsa-binsaen anyada dagitoy duha nga bunggoy takayat tayket kakabsat nga maamuan no sa dino tayan tayo. Jay kinapudno buno kinakillo. Mapanlangit, buno mapan impyerno. Ala, yung muna nga bunggoy, din ganyo gagaya. Adda dagiti mang namnama nga umay ni Apo Isos, ti may kadwa, patyenda nga umay ni Apo Isos. Ngem di da namnamaan, pagpatinggaanan ni Apo Isos da ito agda mga lubong, patyenda, ket or-orayan da kano, tapno ikan ng tupay lang digiti istasyon, timay kadwa nga gundaway. So kuna da, agaramid nila ti baso. Irinag tayo, ti agbaso, uray ka, dan tupay lang timay kadwa, agundaway tayo. Dayjay, ti umuna nga bunggoy. Amoda nga may ni Apo Isos. Itultuloy dati agbason, kapatyenda nga danto pa iti may kadwa gundaway. Kas may isang ministro ti 40 nga tawtawen. Nasaksyak kakabsat nga dagiti tattao. Akong kunada jakpay na uma ti basol itultuloy kiti addanto ampay lang atatta. Addanto panawen. Dagiti tattao nga ibagada addanto panawen natayda anaklaat. Natayda iti nakaskas daw nga panakadadael ken panakadusa. Itantantan tayo ket kuna tayo danto pay gundaway ko. Kas kati may nga tao anapan ije ili. Inamnaman nga isang pet na dahil dyan na tiyendaan na agraman nagiti alikaman nga aramatan na nga pagbalay. Sagana namin na yun, nagiti na dumapay kasapulan na ito, balay nga patakderan na. Ngemidia di jay, ili tapno pilpilyin na nagiti remientas kasapulan nga pagpatakder. At dati bala, at nagpaltog, at dati bala nga simyang, ito nga bala, anya nga nakaladlading. Nanay tama, iti bagina, iti puso na. Intaray dati ospital. Ano nga nakariin? Saan nga nakasangpot pa? Saanan nga nayawid na jay pinalingke na, wano, pinatgatang na, kandigiti, aramatan, remremientas nga pangpatakder na, iti balay. Ado di kiti tattao nga umulog, kandigiti pagtaingan na. Ngayon, di dan to nagsubli. Di dan to nagsubli, kandigiti nagkapwanda. Gagayem ken kakabsat, namnamaan tayo nga dat, to pala ti gundaway. Kakabsat, di tayo amo ti mapasama, intong bigat. Alam mapantay na dyan may kadwa bunggoy. Adamat ti may kadwa bunggoy. Isuda di gitoy, inaldaw-aldaw nga intalaga ti biyagda. Nga gururay ti dakkel nga aldaw ti Apo. Naisintron ti pampanunod da ken ni Apo Jesus. Insukodan ti biyagda ken kuana ket anyaman ti mapasamak kadakwada na italaga. Inawat da ni Apo Jesus.
Imbabawi na dagiti basbasol. Pagbibiyagan dan ti prinsipyo ken annurutan, akas kunaen ti Biblia, abiyag ti maysa, ngagururay ken ni Apo Jesus, a maysa a matalek a Kristiyano. Amuyo gagayem, iti libro ti Soponias, Kapitulo 1, versikulo 14 ken 15. Ipakita na launay ti ladawan ti Biblia ti mapasamak to iti masangwan. Pacheck nga dantay iti manangaasi a Dios. Pacheck nga dati Dios nga mangisalakan. Ngem inted tayo ti biyag tayo ken kuana. Nasaan tayo pala nga itong tungkwa dahil nga desisyon tayo agsubli ken kuana. Nantay nga itong tungkwa iti panang sungbat tayo ti ayab ni Apo Dios. Taaw-awagan na ka ni Kristo uray ti daytoy kanito sa dinuman nga lugar nga pagdingdingga mayaten akabsa. Denggen tayo ti kunat ti nasantuan nga surat. Ti mapasamak to kadagiti kamudyan nga aldaw. Ket no anyan to iti mapasamak akas kunaen ni Soponias uray idi kadagiti a panawen. Mapasamak dadto met kadagiti panawen tayo. Masaik garod ket kunana toy. Tidakkel ngal daw ni Hioba asideg. Wen umasideg, ken napardas unay, timet laeng timek, ti aldaw ni Hioba, ti maingal a lalaki agikis asi papait unay sa jay. Day jay ngal daw ti pungtot, aldaw ti riribok ken rigat, aldaw ti rakrak ken langalang, aldaw ti sipnget ken lulem, aldaw dagiti ululet ken tinas napuskol launay na kinasipnget. Kasta ito anyan ngin ladawan tinasantuan na surat ti mapasamak to sakbay ngamay ni Apo Jesus. Ngem gayem ngin talagam ti pusom ken kuana. Sa dinuman nga lugar nga pagtingtinggam dahiti nga timek, to'y napakumbaba nga adipen ti Apo. Dagitoy apaspasamak, matungpal danto, anyan to ti sagana nga daken ka. Tulungan na tayo kumani Apo Dios. Nagsagsagana ti umay dahit ang aldaw. Napanak na nga saba ti may nga lugar, na namapan ka ti dayta nga lugar kahit aglugan ka iti jeep, agsipod ta inawis dak nga mapan mga saba dayta nga lugar, napanak mo di jay ili tapno napangko ingkararagan ken inat adalak dagiti umay agdingdingit ti kaskasabak ti tunggal rabi. Idin nga gawid akon ijay away, naglogan at ti jeep, ket digiti pasahero malasin naklaunay agsipod na umay damet dumdumngeg ti kaskasabak ti tunggal rabi. Ket kunada adtoy gayam ni Pastor Ariola. Ket kunada agyaman tayo tati adipen ti Apo makilugan kada tayo. Kung kunada digiti tattao, agyaman kami pastor ti kaadam, iti kaskasabam, anyan nga naging bagda. Amarik nami launa iti timek ti Apo agsasaw kada kami ti tunggal rabi. No makita dakan, kay kasabam, dagiti nakaskasdaw nga sao ti Apo. Agyaman nak launa, kakabsat ko nakmay. Tultuloy ito may agdingeg. Tultuloy ito. Takayat ko, awan to pulos ti mapukaw ti daytoy a lugar inton umay. Buti ket adda kay to amin met nga nakasagan. Naulimag da ijay jeep kabayatan ti panagbibiyahe mi nga mapanen iti baryo nga pangasaba.
Idin nakadanon akon iti sango iti kapilya dimsaaga. Ket maysa-maysa kunada pastor narek namilaeng nga ni Apo Isus. Iti dayti nga pagluganan nga putad daka kada kami umay kami to ito. Kabayatan nga agturong akon ijay kapilya at ijay garod likod at balay nga pagyanak. At may isang agtutubo. Ngay may kunana Pastor Ariola ket inigganan na da ito'y abagak. Ket kunana adaman la may sa asaludsod ko Pastor. Takayat kumet ti may salakan. May sa kadigijay agtutubo nga umay dumdumngeg kadagiti kasabam ti tunggal rabi. Anya ti saludsod mo barok. Sinaludsod ko kenkwana. Ket kunana Pastor Ariola kasano ti kaasideg ti langit. Iniganak ti abagan na ket kunak kenkwana barok. May salangadang. May salangadang. Inton inyadang mun ket mapan ka kini Apo Isus bagimon ti langit. Nagsangit ni Diubi. Kararagan na kani, Pastor. Aramidek na itang adang. Tinay tayo kanito. Na kayat kumayat nga tawiden ti langit ng isagsagana ni Apo Isus. Nagpaay ka na gini sumurot ka may salakan. Nagayem kan kakapsan. May salayang adang. Ang kakumang tukyan. Ang ka umulimiim. Ang kagbabain tani Apo Isus awan tu. Iti itarayan na. Uno panawan na. Ikat si ayat nga mga rakop. Ken mangawis ken ka. Akas anak na alalaki ken babae. Mitud mo puso. Ken kuana ti dayto yung aldaw. Gayem. Dumdumeg. May salangadang. Kasta ti kasideg ti langit. May salangadang. Panangawis tayo kini Apo Isus ka nagiti puso tayo. Tapno may sigurado ti biyag tayo. Uray no sika ti kadadaksan nga tao iti syudades wano barangay nga paggiganam. No mapangkaka kini Apo Isus, lipatan na dinaglabas mo. Ket alain na ka, pabarwen na ka. Sukom ti biyag mo kenkwana. Balbaliwan na ti biyag mo iti daytoy nga. Ket ipaay na ken ka, ikagay ti kinasanto. Tumadan ka, inamnama, apanang tawid ti biyag naglalaki. O Diyos mi, amaragayat unay. Dada dito'y di kita yaten na katapsan. Sayat da nga umaddang iti may sangadang. Manangawat da kini Apo Isus, mapandan Apo Isus. Pagpanawan dan ti kinadakas. Pagbiyagan dan iti kinalinteg na. Sumurot dan nga nanay digiti addang ni Kristo. Mabayan lang ti may isang addang. Ti langit ngayon sa gana. May paay to kada kami. At sipon tain karim. Nasa dunuman nga ayan mo, adda kami tumet, kuma. Adda kami nga tumangad ken ka. Naputi panakpan na kay salakan min o madanin. Agsipot na dinawat mi digito itinapataganagan niya po may Jesus. Amen.